Amics de Pau, deu Bearn, de Gasconha, amics de l'Occitania tota, amics de las autas contradas, amics amorós de la cultura nosta, l'associacion Accents du Sud que'vs saluda. Per la 13au edicion, après ua annada rica d'eveniments per la nosta associacion, que v'arcuelhem sus un site navèth. Ací, tostemps numerós, a maugrat deu bèth cèu de Pau, qu'am muishat que lo hestenau guarda las soas valors: partatge, convivialitat, respècte de l'aute e, sustot, amor de la lenga e de la cultura deu país. Tot purmèr, que volerí arremerciar lo centenat de benevòles de l'associacion Accents du Sud qui'ns ajudan tà apitar ua edicion navèra de las Peludas. Que tienem a exprimir la nosta reconeishença aus nostes partenaris privats qui, au maugrat de las dificultats, e'ns permeten de har víver aquesta hestejada. Mercés a la vila, a la comunautat d'aglomeracion de Pau e a l'ensemble de los servicis. E mercés, augan enqüèra, au Conselh Departamentau deus Pirenèus Atlantics e a la Region Navèra Aquitània per lo lor sostien fidèu. Mès pro de batalèras! Adara, hèsta, timpona, espectacles e cantèras! Bon Hestiv'Òc a tots! Tous les amoureux de la langue, tous les amoureux de la culture sont là. Ils sont là pour l'ouverture d'Hestiv'Òc. Et donc, maintenant, voilà, il a gagné le béret. Hestiv'Òc est ouvert.